tāpenaina I tātou le nei aso Samoa ma le puleanga tātou pati ma pō ma whalaau I le atua I lana whaamanuianga mo I tātou ia e mese lana whaamalolonga ia mo I lātou umalawa o maua I ngase o le tino ma I lātou fia maua se fisoasoani tātou tāpo I atu I le atua I le nea fiafi I le suafa o tamā le alo ma le anganga pa ia amene tātou vi I atu I le atua I lona vi inga Tasi le li ma utou tasi o ia maluanga o le folofolanga o le tala le leia le li mai le evangelia pa ia a Mariko le ali ia vi ia oe Mariko lona mata upu mua folofolo mai lona fai upu e luas fulu ma le tasi pa uau le luas fulu ma le bala o le matua wa ia o ia te ila tau e whapei o se ua iai le pule. Wofo I lātou I Kapenaumi,
Maliu atu loa lea o ia i le sunako i le sapati o ai ua matua ofo fo'u i latou i lana o'oga ua ia o iā te i latou e whapei o se ua iai le pule ai le pei o le autusi upu sa iai fo'i lo latou sugatu o le tagata ua iai le agaga leaga ua langa fo'i o ia auē Iesu e le Nasareta se alauna ia te i mātou ua e maliu mai ea ia whanoia i mātou ua ou i loa oe o le paia oe o le atua na mamao atu loa lea o Iesu ia te ia o whape atu i nā whālolongo ia mai alu i fafo na ia te ia o na whātawhiti lea o le anganga leanga ia te ia ua langa fo'i ma le leo tele o na alu ai lea o ia i fafo na ia te ia ua tau whaiofo ai lea o i lātou uma ua lātou fesili ai le tasi le tasi pe sea le nei sea fo'i le nei a o onga fou awa ua pule o ia i anganga leanga ma fetalai atu ai o na lātou whanlongo ai lea ia te ia na longo atu lo lea o le tala ia te ia i nuu uma o Kalilaia o le tala le lei a le alii ia vi ia oe le alii Iesu Keriso se upu fo'i mo i tātou Samoa toi whaamanatu ai a fionga tāua ma le anoa o le nei aso mo i tātou ta ia lai nai pēr lo tau soifua e mese se o mātou ola ai le ngata fo'i lea o le amatanga fo'i o le samalinga o le nei tausanga tātou te whaanango lango lava ma wha moe moe i le upu soifua a le atua e whaamalosi au wina i le tātou samalinga awe Iesu e le Nasareta se a le mea e te manao ai ia te i mātou wa e maliu mai ea ia whaaleanga i mātou ua ou i loa o oe o le paia oe o le atua upu ia na alanga ai le anganga leanga ina ua ainga fesila fai ma Iesu i le sunaku o se vainga na ofo ai i lātou sa iai fo i lea taimi i le taimi o le whaasolonga o le ngāruenga o le whaanutanga ma le whaamalolonga o mai e pei o na tātou whaalongolongo iai i le aso na nafi le bala awina o so le au whai ngāruenga ngārulue Iesu lātou te lima ma ngārulue whaatasi e moli le whiau o le whaolotanga ai meise le whaamalolonga le foi la ua tātou whaanongolongo i le so ua whapena ona whetai a Iesu malana au whai ngā luenga i le whaamalolonga o le anganga leanga ina ua langa le anganga leanga ma whaai loa le mamalu le paia ma le siri ese ai meise le pule au a le atua i mea uma e ala mai a Iesu o ina na tau atu ai i le tele o tangata ma i lato e iai le mea silisili o na tāua i le whaafonga ma le whaanongolongo ai meise fo i se vainga e fou i le sea o na lato i loa ie tu e ina whaamalolonga o sea nganga leanga a le mea mali e i loa le lei e le te mon o Iesu o ia o le ali e tumu i le anga alofa o le anga malu ma le loto maualalo e meise lana whaamalolonga i loa le anga leanga e whaatinoina o le alofa sa saa o Iesu ia te ia na fua ai o na ia alanga ma tau le paia ma le mamalu ma le silisili esi wala atu leanga le whaailoa atu o Iesu lama ia o ia o le silisili ese o ia o le mamalu o le paia o le atua wafio mai e whapena o na whaola le tangata
Ai o le nā taimi na ave foi le alanga le anganga le anga. Ma mea ua tu fesili ai le tasi le isi. Se ale nei mea pe ona tātou whaanongolongo i ai le evangalia. Se ale nei a o nga fou a ua pule o ia nganga le anga. Sa moa e malau whaafonga i le nei aso. E mese le tātou whainga malanga. O le ase fe au tā ua, mo i tā ua, mo i tātou, ma i tātou uma, whaafonga ma whaanongolongo i ana fionga i le nei aso. Ia vea ana fionga e whai ma whaamanatunga mo i tātou, ia tātou talitonu, ma le whaatua i le atua, a wā o le ona le mana, na te whai ai, mea sili ma venga i o tātou o langa whale aso. Tele taimi tātou te vai ai, alo tātou whaatua i le atua, tātou te mawhai ai, e pei ona tuli ai e Yesu ma whaamalolo ai, le anga, pei ona tātou whaanongolongo i ai le evangalia o le aso. Ia o ngālanga na upu mo i tātou sa moai lau whaafonga malpuleanga, o se whaamalo si au, ia o se whaanoto tele i taimi, ma le sa malinga o le amatanga o le neitau sanga, e i taimi tātou te whetai ai e ma whaafita auli o leolanga, e pei ona tātou whaanongolongo i ai, ai tasi lava le mea tātou te mau ai le tali, na o Yesu lava, malana whaamalo longa mo i tātou. Ia whaalau tele, ma whaamanino e le anganga pa ia, ana fionga, a walau whaafonga, malau sila mai, lana up fola mo i tātou i le nei aso. I le suafortama, ma le alo, ma le anganga pa ia. Tātou momoli Samoa, ma le puleanga, ina ia vea pea Samoa ma le puleanga, o se whaamisionari o le nei a matanga o le nei tausanga ina ia whapena na whaingo fia i mea uma e ala e fisosoani mai o le anganga pa ia o le li. Ta talo le avea o le puleanga Samoa ma e kalesia whaamisionari. Le atuai, wae wala uwina i mātou, whātala lenga o le laulangi, le sini o le whātala lenga o le whātanga, malamalama o le whātala lenga o tuspa ia, o le papa o le whātala lenga o le whātuatua, whāsfianga o le whātala lenga o le whāmoemoe, o le whātu o le whātala lenga o le alofa, o le ola o le whātala lenga o le tālu, o le anganga o le whātala lenga o le while mu, a lenga o le whātala lenga o le whaitaulanga, manu malo o le whātala lenga o le koluse, whāspoma o le whātala lenga o sātala meta, vai malima o le whātala lenga o mātou lo nu, le tuai lo mātou tamā, mātou te ofo i nātu whāpaia o mātou puleanga whaaki e pikopo, a mātou mtanga renga o mātou nuu, mātou ainga, mai mātou taito tasi, e whātino ina awala uma o whātala lenga, e whāoloa i tō uma whātasi mane whāsfianga lo nganga paia, whātun i le whātua, ma le alofa mo le whātala lenga o lo nui langi, o la mātou tautinonga le nei, e alatu e superiso lo mātou alii, whalo lango whautuanga, mātou tinapa i o Maria, le whetu o le moana. Amene. Se walofa Maria, tumu o e kalsia wa ya te o e leli, Maria o e fine uma, Maria o Yesu fuono wa, Maria pa ya tina le tua e tarsi mātou tangata sa,
Yana po nei male tuasu mātou o tia. Pinangalo pa iau Yesus ili lo wanga malu. Tolo fa Maria pa iau le sa wang sala tal mai lo fa to atu. Yosefo pa iau. Falaliko sabe dio pa iau. Sia pa iau Yesu tama mea mea. Telo sa nele pa iau. Soe mātou te ifo mwhafta iatu ia te oe. E lunga ia Samoa o whaamnianga ma le puleanga, lau whaamalolonga, e le suafantama, ma le ano, ma le anganga pa ia. Amen.